Et gëtt eng Stëmm an eisem Kapp, déi vill vun eis ganz gutt kennen. Eng Stëmm, déi kommentéiert, déi bewäert, déi vergläicht. Heiansdo kléngt se wéi, Dat war net gutt genuch. Du misst besser sinn. Firwat kréien aner Leit dat besser hin wéi s du? Heiansdo kann se och ganz roueg sinn, mee si ass trotzdem do. Eventuell hues du geléiert mat där Stëmm ze liewen. Oder se huet dech souguer motivéiert. Mee si kann mitmaachen. Si kann Drock ausüben. An heiansdo kann se dech fille loossen, wéi wann s du ni ganz genuch bass. Wann s du esou eng Stëmm kenns, dann bass du net eleng. Vill Mënschen droen esou e bannenzege Kritiker mat sech. Ganz dacks ass dës Stëmm net entstanen, fir eis ze zerstéieren, mee fir eis ze schützen. Fir Feeler ze vermeiden. Fir net ausgeschloss ze ginn. Fir sécher ze bleiwen. Mee wat eemol Schutz war, kann haut heiansdo net méi ugepasst sinn. An haut léiere mir eppes Neies. Mir lauschteren där Stëmm no, ouni datt si eis kontrolléiert. Salut, mäin Numm ass Jérôme. Du bass hei beim Rouanker Meditatioun op Lëtzebuergesch. Huel dir elo ee Moment just fir dech. Sëtz oder lee dech bequem hin, sou wéi et dengem Kierper grad gutt deet. Spier de Buedem ënnert dir. Spier d'Gewiicht vun dengem Kierper op der Ënnerlag, déi ënnert dir ass. Sief et de Stull, d'Matratz, de Canapé. Spier de Kierper do, wou se opsëtzt oder opläit. Spier deng Schëlleren a looss se e bësse méi schwéier ginn. Spier däi Kifer, looss e bësse méi locker ginn. Trenn deng Zong vun dengem Gomm a maach de Kifer bëssen auseneen. Fänk un, deng Otemung wouer ze huelen. Lee dofir eng Hand op däi Bauch a versich beim Anootmen an de Bauch ze ootmen a spier mat denger Hand wéi bei all Anootmen de Bauch ëmmer bësse méi déck gëtt. A wéi e beim Ausootmen nees méi kleng gëtt. Mat all Ausootmen däerf e bëssen Drock aus dengem Kierper erausfléissen. Bréng deng Opmierksamkeet op deng Gedanken. Vläicht kënnt eng kritesch Stëmm op. Jugéier se net, observéier se just. Wann se kënnt, probéier se ze erkennen, zwar wéi eng Stëmm an net wéi eng Wourecht. Eventuell seet déi Stëmm, Du hues dat falsch gemaach oder Du bass net gutt genuch. Huel se wouer a probéier an deem Moment eppes Neies. So dir selwer roueg, Dat ass mäi Kritiker. A so dir net, dat ass d'Wourecht, mee dat ass just eng Stëmm. Stell der vir, dës Stëmm sëtzt e bësse méi wäit wech vun dir. Vläicht op engem Stull oder op engem Steen. Si ass zwar nach do, mee si sëtzt net méi direkt an dengem Kapp. Du kanns se gesinn. Du kanns se héieren. Mee du bass méi grouss wéi si. Du bass deen, deen observéiert. Lo kuck dës Stëmm mat e bësse Virwëlzegkeet. A fro dech, Wat wollt si ursprünglech fir mech maachen? Vläicht wollt si mech viru Kritik schützen. Vläicht wollt si verhënneren, datt ech ofgeleent ginn. Vläicht wollt si mech awer och besser maachen. Vill Kritiker hu geléiert. Wann ech dech haart genuch drécken, da bass du sécher. Mee heiansdo brauch dës Stëmm ze héieren, Du muss dat net méi eleng maachen. Stell dir vir, du schwätz mat där Stëmm méi roueg. So villäicht, Ech gesinn, datt s du probéiers mech ze schützen. Mee ech brauch net méi sou vill Drock. Du däerfs gär e bësse méi roueg ginn. Spier, ob e bësse méi Liichtegkeet entsteet. Et muss net perfekt sinn. Mee just e bësse wierken. Bréng deng Opmierksamkeet op däin Häerz. Otem lues an. So dir selwer. Ech dierf Feeler maachen. Ech léieren nach ëmmer. Ech muss net perfekt sinn. Widderhuel lues, Ech si genuch. Och am Prozess. Och wann ech nach wuessen. Meng bannenzeg Stëmm däerf sech veränneren. Si muss net méi haart sinn, fir mech ze schützen. Ech ka léiere mat mir ze schwätzen wéi mat engem Frënd. Mat Éierlechkeet, mee och mat Frëndlechkeet. Ech sinn net perfekt, mee ech si mënschlech. An ech wielen, mech net méi permanent ze bekämpfen. Mee ech ka mat mir zesummeschaffen. Huel elo 3 déif Otemzich. Spier däin Otem. Spier deng Ënnerlag. Huel lues de Raum ronderëm dir nees wouer. Beweeg lues deng Fanger, deng Zéiwen. Eventuell hues du Loscht dech ze strecken. Maach alles, op wat s du grad Loscht hues. A wann s du prett bass, da maach lues deng Aen nees op. An erënner dech. Déi haart Stëmm muss net verschwannen. Mee si muss dech och net méi kontrolléieren. Du bass méi grouss wéi si. Wann dir dës Meditatioun gefall huet, dann géif ech mech freeën iwwert een Abo an e Like, fir datts du keng Meditatioun méi verpass. Gären dierf dës Meditatioun och gedeelt ginn. Ech wënschen dir nach e schéinen Dag. Namaste.